you. Procedete ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo oprestis eis. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, dapat mu ing pamanatbus king ketawan. King mipnung kapanaligan, papasyag mi ing misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pangakabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ya ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing mapalad at e mimusingan a pangakagli. Mipuri ya ing mapalad at e memusingan a pangakagli. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing kayang angheles ampon santos. Mipuri ya ing Dios karing kayang angheles ampon santos. Mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Idung. Ay. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios. Ibpa ming pakalulu, kawangis ning bulagsak a anak, mibabalik ku keka at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku mu naman karapat-dapat mayaus anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto a yatu, manalangin ku kambe ning sisising tulisan a nu kaninu me pengaku ing paraiso. Ginu, ganakan mu kami king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud, kaklis ku keka kambe ning kapanaligan. Padalisayan me ing pusu ku at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk a kakatas-katasan a Birhen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e metatyat, ilug a maragul a panibatan na ning pakalulu ning Dios, gagalangan da ring anghel at pupugayan da ring banal. King malmung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang. Adwa na keka king pakaluluan me ining mamintakasi keka, bakang lungkas a lugud. Kalinis-linisan a Indu ding palpikasala, tula ra ding malungkut, mapanyaup king ganang kaministilan, papasyag kung talasuyu mu ku, ingatan mu ku't ampunan, ban asuyuan da ka at apakyabutan ku ing aduan ku kaniting nobena. Nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Kaligaligayang Birhen Maria, Birhen a mitmu king grasya, Reyna ding anghel, makapalalung bina kabanalan at dangalan karela ngan, pupurian da ka't pasalamatan, uling kaybat mung mekisaut king kepigilan mu Ehipto, pepabalu na ning anghel, king mibalik na kayu Nazaret, kambe ning malinis mung esposo, at ing Dios a Anak. Panigapu ku keka masaplalang Ester, king kaybat ning pagal, kasakitan, kagulanan keting karinan ning lua, idala mu ku king balayan ding mangapalad, a matibe nang kuta ning ligaya banua. At ing lugud a aduan ku keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. Mipuri ya ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, a migkalub kekatamu king uli ning pangayagum tamu kang Cristo, king sablang kalam a espiritual ning banua. Bayu ya pa melalang ing meto sikluban, pinili na na katamu king kapamilatan nang Cristo, ban maging banal at alang dungis, a mibie-bie kitmuan lugud king arapan na. Telaga na na kanita pang minuna, ing ampunan na katamu antimong anak na. King kapamilatan nang Jesucristo, iti ya ing malugud nang parasan at sarili nang kaburian, ban ding sabla purian da ing maligayang grasya a malam nang pigkalub kekatamu, king pangayagum tamu king pakamalan a Anak na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panalangin a kawakasan king balang aldo na ning nobena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, pagparalan pu ku king lubus a kapakumbaban a mitmung kagalangan. Pakiabutan mu sana king pakamalan mung Anak ing grasyang aduan ku keka, ing pagkalaman mu lang mabie kasalpantayanan ding e bininyagan. Isaplala me't isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristiano, pamiagat pamikametung ding manungkulan bininyagan, pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding magingalu, sampat at dimla king panaun, palakuan mu ing salut, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Ban king mayubung pamagampun mi ibat banua, a nuka mag-ari, akamtan mi ya pauli ning pamamintakasi mu ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa ampo ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasira na, at ban keta mayatbus ya ing Dios, depat na mu keka pu, Birhen a nuan, karin ya kusang mimiral. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karing Juda ume kapin, ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tiparan, Mariang kabanal-banalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibata ita, e minulad katayaman ing Korderong mamuasal. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pigisan ing bagsik da at sengilan, detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan, purian taya't parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keya, tikpan da itang lupa na ketang basan a pulpura, at saka re pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan da detang sukib, ngara, alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na, ring obehas misalbag la, pibatan nang sakit lasa, uli ning kekatang sala. Itang keyang kasakitan, sukat tang panyambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubus ya't sugatan lubus. Birian na't mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud. E pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga, Jesus ing kaladuan na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginung keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pangarap na't miyustu ing 40 aldo, pepaitas ne pung tutu banua i Jesucristo, ikit da iti't tengalan ding apostoles ila ngan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu a king banuang imperyo, ing luluklukan mung tronu, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinyagan ikang keyang patulunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun. Kanwanwanan ampon kalinis-linisan a Indu, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sana, Ginu't tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanono karing salunan. Mamilang a pangaintuliran na bangnan ding pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mi, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua ampon katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan na ning kanunwanan at kalinis-linisan a Birhen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan at kabiguan, ampon apakyabutan mi ing ligayang alang angga. King uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampon magari kambe mu, ampon ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Litanya ning Birhen Maria. Siklaud ta pu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios Ibpa ning banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a Talapangabus ning yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu. Pakaluluan mu kami. Banal a Atlu, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Banal a Maria. Panalangin mu kami. Banal a Indu ning Dios. Panalangin mu kami. Kapuri-puri karing sablang birhen. Panalangin mu kami. Mepiling anak ning Ibpa. Panalangin mu kami. Indu ning Kristong Ari. Panalangin mu kami. Ligaya ning Banal a Espiritu. Panalangin mu kami. Birhen anak ning Sion. Panalangin mu kami. Birhen maluka ampon mapakumbaba. Panalangin mu kami. Birhen mamu ampon mapamintu. Panalangin mu kami. Alipa ning Ginu. Panalangin mu kami. Indu ning Ginu. Panalangin mu kami. Kasaup ning mengabus. Panalangin mu kami. Mitmu king grasya. Panalangin mu kami. Sibul ning leguan. Panalangin mu kami. Pialimbawanan king kayapan pangatau. Panalangin mu kami. Alang kasimparang bunga ning kaligtasan. Panalangin mu kami. Ganap a talatuki nang Kristo. Panalangin mu kami. Alang musing a larawan ning banal a kapulungan. Panalangin mu kami. Babaing mikaliliwa. Panalangin mu kami. Babaing mimalan king aldo. Panalangin mu kami. Babaing mikoronan karing batuin. Panalangin mu kami. Mamung indu. Panalangin mu kami. Maganakang indu. Panalangin mu kami. Kekaming indu. Panalangin mu kami. Tula ning Israel. Panalangin mu kami. Aslag ning banal a kapulungan. Panalangin mu kami. Pagmaragul ning kekeng lahi. Panalangin mu kami. Talapamilatan ning grasya. Panalangin mu kami. Talasuyu ning kabanalan. Panalangin mu kami. Talapamingwa ning balayan ning Dios. Panalangin mu kami. Reyna ning lugud. Panalangin mu kami. Reyna ning pakalulu. Panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Panalangin mu kami. Reyna ring anghel. Panalangin mu kami. Reyna ring patriarka ampon propeta. Panalangin mu kami. Reyna ring apostol ampon martir. Panalangin mu kami. Reyna ring konpesor ampon birhen. Panalangin mu kami. Reyna ring sablang banal. Panalangin mu kami. Reynang mipangagling alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Reynang miuli banua. Panalangin mu kami. Reyna ning meto yatu. Panalangin mu kami. Reyna ning banua. Panalangin mu kami. Reyna ning ketawan. Panalangin mu kami. Reyna ning pamilya. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ikabus mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakapakiramdaman mu kami, O Ginu. Panalangin. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pu pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Birhen de los Remedios. Ba mi lang apangaintuliran na bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung i Maria, antimong Indu ampon Reyna. Pagkalam mu sana, king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampon ding kapara ming tau keti king yatu. Layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu. Aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantina Pinuar and family, Richard Giao and family, Yoli Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica de Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Ernesto Bolos, Manlutak Medina and Polintan family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole, Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Diana Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Ruben Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dolly Manlutak, Jay and Chi Carion, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Bienvenido Sazon Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sazon, Ambrosio and Edna Mangalanlan, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Erica Summer David, Krisen Nicole, Sinaida and Christopher Cuenco, Jelson and Lisalin Pasano, Elisa Conrado and Eufresina Mariano, Carmelita Maria, Carmelita and Maria Manuela Cueva, Janice and Glenin Bermudo, Doktora Leleng Santiago and family, Sikat and Almario family, Apostolado ning Panalangin at ding karelang pamilya, Pines Gosum, Anthony Gosum, Maymay and Annalyn Lumanog, Jerome and Aina Serrano, birthday nang Maria Olga Sanchez, Consolacion David. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Pat Torres, Rolando and Catherine Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mer Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel, Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronnie Lorraine Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asbin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Tita Gosum, Crisanto Santos, Mark Henner and Cherry May Paharit, Sophia Adriel Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juby Sason, Yuji and Mary Chris Sason, Allen and Manette Mangalalan, Jeronimo Gatos Jr., Apples and Peaches Ocampo, Syra Jane Francisco. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Ines Gozum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echage, Roming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Charles Gonzales, Stephen Martin Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Doktora Aleni Araullo, Jermaine Victor Francher, Irene Canlas, Cecil Manlutak, Lucia Flores, Marieta Rogelio, Wela Raquel Reyel, Roman Edna, Joel Eric Cyril Janjan, Lorna Bituin, Ropina Ocampo, Natividad Ocampo. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome Maria, Julian Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Israel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marceliano, Angelina, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia, Faule, Ernesto, Alfonso, Roberto, Juan, Kenching, Lorenza, Monica, Villarama, Arnel Kasupanan, Columbina Inco, Simeon, Maria, Godofredo, Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo, Calma Sr., Rafi, Jennifer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Joby Carel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminigilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Terence, Davis, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia, Manlutak, Leonardo, Edgardo, Manlutak, Crisanto, Gosum, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo, Teresita, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Ramon, Tikang, Irene, Cecilio, Diosdado, Luciano, Adriana, Maxima, Jose, Sunglao, Santiago, Consolacion, Gozum, Irene, Turla, Virginia, Felix, Cuenco, Aurea, Nestor, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Dominga, Guevara, Jacinto de Dios Sr., Estelita, Seferino, Ramon, Billy, Remedios, Elena, Roque, Cesar, Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Emerenciana, Salvador, Reynaldo, Torres, Jose Flores, Ronnie, Rey, Luz, Reino, Clarita, Carlos, Jimmy, Pedro, Victoria, Rosendo, Jesus, Joy, Maria, Gasa, Antonio, Jose, Bustos Jr., Jose Vergara, Adriano, Laico, Juanita, Maglalang, Federico, Felicidad, Parico, Benedicto, Arsenia, Inco, Maria, Arsenio, Veronica Cruz, Feliciano, Bautista, Antonio, Beatriz, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among, Damaso, Inco, Claudia, Corazon, Lisel, David, Jesus, Soriano, Eduardo, Valentina, Armando, Trinidad, Rolando, Sharon, Mariano, Turla, Tita, Tixon, Jimmy, Bitug, Rosalia, Palacio, Joselito, Parico, Terry, Tebis, Jaime, Gosum, at ding madalang kadadua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Sulip. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun pu. King kekatang ebanghelyo ngeni, paganakan ning Ginu tang Jesucristo na ing Sabat megawa ya para king tau, aliwa ing tau yang megawa para king Sabat. Paganakan na kekatamu na ing tau yang pekaimportanteng dili. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, Ginu, pakalulu. Ginu, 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 pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, para la mu ing upaya ning ebanghelyo king yatu, anting metung a babiebie lebadura. Katuan mu sana king Espiritu nang Kristo ring ausan mung mibibie busal ning yatu, at busal ding kayang pigagap, saupan mu la king obra rang mitalakad king alang angga mung kayarian keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Sukat yu kaming tunggen talasuyu nang Kristo at mipanibalan karing lihim nang katutuan ning Dios. Metung ya ing bage mayayawad king taung mamahala, yapin ing maging tapat ya sa. Alang nanu man kanaku ing atulan yu ku king piyukuman, uling aku man e ke atulan ing kanakung sarili. Malinis ku konsensya, dapot e na buring sabian nita king ala kung kakulangan. Ing Ginu ya ing matul kanaku, inya e kayu sukat mamatul kaninuman bayu miras ing oras. Manaya kayu angga king panyatang na ning Ginu a munye kamasalan karing mangalala malihim, at mibulalag king makasalikut dang parasan ding sablang tau. Kanita na tanggapan king Dios ning balang katau ing kapurian a mangaintulid keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, impung pakibat tamu. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ulitan taya pu. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap. ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan mu ing tula a buri mu, at keyang pagkalub kapagnasan ning kekang pusu. Pakibat pu. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu, at ing kekang katuliran anting aldo neng kaugtuan. Pakibat pu. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Marawak kekang painggulutan, at ing mayap kekang daptan. Ban manatili kang ating tuknangan, uling kaluguran ning Ginu ing katuliran. Inya ding taung tapat keya, kapilan man e na la painggulutan, dapot lahi ring darapat dewakan, keya lang wakasan. Pakibat pu. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan, ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas, ikabus na la karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Pakibat pu. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Alleluia, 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 alleluia. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngara ring mapilan a tau kang Jesus, parati lang magayunu ampong manalangin ding alagad nang Juan at antimurin ding alagad ding Pariseo. Dapot ding alagad mu e la mangiling king pamangan at pamaninum. Nganang mekibat Jesus, isipan yu kaya ring bisita king kasalan makapag-ayunu la kabang kayabe re pa ing lalaking kakasal? Agyang makananu ali la. Dapot datang ing oras a mikawani ne karela ing lalaking kakasal at kanita na la mag-ayunu. Selitan ya namang Jesus karela iting talimhaga, ngana, alang taung kakuang kapirasu king bayung tela, ban ing panagpi king lumang imalan. Nung daptan na iti, apirasu ne ing imalan ning bayu, at iting kapirasung telang bayu e ya mibage king luma. Ala mu naman taung maglulan bayung alak karing laun a lulanan a megawa king balat animal. Nung daptan na iti, ing alak a bayu at dasan na la ring laun a lunanan, at miyugse mu ing alak at ding lunanan mangatdas la. Sukat ilunan ing bayung alak karing bayung lunanan a gewa king balat animal. E na buri ning ninuman ing bayung alak kaybat nang mekainum king lumang alak. Ing lumang alak manyaman kesa king bayu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu. At king pamitipun tamu king kadua nang aldo ning pamiparangal tamu king Birhen de los Remedios. Atin pu metung a pari king US, menagkas ya kabang maghumilya ya. Ing sabi na, "There are 2 billion hungry people in the world, and these goddamn Catholics in our country are not doing anything about it," ngana. Atin pu kanung 2 bilyon a danupan keti king yatu, at menagkas ya uling deng Katoliko karin, ala lang gagawan tungkul kareti. Deni pung mekarandam a sinimba, minta la king obispu, simbung de, uling menagkas ya king misa. Sinabi da king obispu, balamu ing pamanagkas alang lugal king misa, king kilub ning pisamban. Melungkut ya pa ing obispu. Sabi na, "Meiskandalo kayu ketang panagkas ning pari, pero e ko meiskandalo karetang 2 bilyon a daranup king yatu," ngana. Balamu mas maulaga itang pamanagkas na ning pari kesa karetang 2 bilyon a daranup king mabilug a yatu. At maralas pu, makanyan ing malilyari potang e tala dirinan pante ulaga reng kekatang gagawan, ne pu. At makanyan ing milyari king ebanghelyu, itang pamanalangin, pamagayunu, ampo ing pamanggawang dapat mayap, balamu itang pamanggawang dapat mayap yang milele. Ing kasalpantayanan, atin ya pung atlung parti, palage ku dimdam yu ini, ne pu. Atin ya pung creed, ngara. Atin yang code, atin yang cult, ne pu. Buri nang sabian, keng kasalpantayanan, gagamitan me ing buntuk mu, pakiintindian mu ing kekang sasalpantayanan. Atin yang laman ing kekatang sasalpantayanan. Nya pin potang credo, sasalpantaya ku king, ngana, o reta reng sasalpantayanan tamu. Pero e ya mu buntuk, e ya mu pamisip, atin ya naman pusu, ing ausan tamung cult, ne pu. At deni, ya pin deng misa, deng miyaliwa tang gagawan, bang kanita panandaman taya ing sasalpantayanan tamu. Kasi nung kabud me aintindian, e me panandaman, saguli mawala ya. Nu namang panandaman me mu, e me aintindian, e ya naman magluat, ne pu. Kalupa ning lugud. Nung panandaman me ing lugud, pero e mu balu nung nanung buri nang sabian, nung nanu ing kabaldugan na, e mu naman maglambat. Pero atin yang katlung parti ing kasalpantayanan tamu. Pamisip, pusu, ing katlu, gamat ampong bitis. Nung nanu sang isipan, nung nanu ing pagaralan, ya sanang panandaman, at ya mu naman sana ing gagawan tamu, lilikas king aldo-aldo tang pamibie-bie. Atin pung sinulat a psikolohistang Pilipino, sinabi na itang Pilipino, masikan ta keng isip. Buri nang sabian, more or less, aintindian tamu nung nanu ing panwalan tamu, nung nanu ing kasalpantayanan tamu. Masikan ta lalu keng pusu. Biru mu reng nobena, ne pu, deng triduo, deng prosesyon tamu, Nazareno, karakal da rian, ne pu. Masikan ta keng kultu. Masikan ta kareng laman na ning pusu, ne pu. Pero balamu, ing pekamainang dili, ya pin ing gamat ampong bitis. Itang panwalan tamu, itang panandaman tamu, e mililikas king aldo-aldo tang pamibie-bie. At ya pu siguru ing balamu panagkat na kekatamu ning ebanghelyu ngeni. Ing kekatamung kasalpantayanan, sabian na pin Pope Francis, metung ya pung seamless garment, ne pu. E ya putut-putut, nune buu ya, mabilug ya. Nya pin dening atlung areni dapat mitaid-taid la. Creed, cult, code. Isip, pusu, gamat ampong bitis. Nya, o ita pu siguru ing aduan tamung grasya king kekatang Birhen de los Remedios, ne pu. Nung lawen taya ing pamibibie ning Birhen, penikuanan na ing kayang isipan, ing kayang panandaman, at ing kayang daraptan metung la mu. E ya migkasakit? Palage ku migkasakit ya. Mekatapilan, balamu atin yang sinabi Jesus a makapanasakit kapanandaman kaya, ne pu. Nanung, ot pakialaman mu ku, ngana king kasalan king Cana, ne pu. Kaybat, ninu wari deng kanakung pengari, ampong ima, ampong tatang? Ila pin detang gagawa king kaburian ning Dios. Keng isip ku, mipaisip ya mu naman ing Birhen Maria tungkul kanita. Pero pigsikapan na, na ing kayang bie, metung ya mu, metung a pamisip, metung a kapanandaman, metung a kararaptanan. Isip, pusu, bitis ampong gamat. Nya, o ita pu siguru ing balamu panalangin tamu, na sana king bie tamu, panikwanan tamung mitulid-tulid la reng atlung areni. Bang kanita, nung nanu ing isipan, nung nanu ing panandaman, ya mu naman ing mayayakit karing kekatang dapa. Talakad tamu pu ngeni at manalangin king Ginung Jesus, e mu binang pagnasan ing kekang panglual a pamanupad, matutula ka king kalinisan da ring pusu ring tau. Ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, mibayu la sana kapamilatan ning bayu nang turu ning Kaduang Konseho Batikano, a inagyag ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang kailangan manaral karing aliwa, kapilan man sana e la mamilosopo o babie oratorikal a obra maestra, a bukud mung para king palakpakan ding tau, nune munye lang patutu kang Kristo, king kapaniwalan a mitmung kababan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang e makaramdam king amanu ning Dios, agad la sanang mirinan at tanggapan da no man sanang mitmung tula ding misionerong miyatad karela kang Kristo at king keyang mensahe ning kalayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang mabibie malapit king lalaking kakasal, kapilan man sana e ta lulub king isanu mang pamakipagkompromiso, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, e mu kailangan ing panlual ming pamanupad, dapot e mu buring ilako uling balu mu, ing pauli ning tau kami, kailangan mi la man ban apapanatilian mi ing kekaming kasalpantayanan at debosyun. Agampanan mi no man sana kambe ring malino kaisipan at pusung mipnung lugud keka at karing kapara ming tau. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tinubud me ing kekang Anak ban iligtas ing mabilug a yatu, kapamilatan ning kayang sakripisyu. King upaya niting ain, saupan me ing meto balayan, ban akapnu ne ing yatu king Espiritu nang Kristo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inya mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ding angheles at ding sablang koro ning banua, mipnung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mipnung tula ing dalit ning kekang ligaya at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang ngeni makapadurut king kekang altar. Ganakan mo ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mo sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ding apostoles at ding sablang santos, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, alleluia. Amen, amen, alleluia. Amen, amen, alleluia. Amen, amen, alleluia. Anting mikakapatad, manalangin tamu ngeni king metung tang Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu king balang metung ing kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Ibpa ming malugud, darakayanan mu kami king maglapo mung lugud, at pagkaluban mu kaming bayung tetagan kaniting pamisulu-sulung Eukaristika. Mananu na sanang ding taung ausan mung magobra keti king yatu, maging masikanan lang saksi king katutuan ning Ebanghelyo. At gawan me sanang metung a mabie pangayatsu busal niting yatu ing kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu.